Manaʻo māua ʻo ka ka hānai ʻana i ke keiki ʻōlelo Hawaiʻi, no māua he hulikua i ka mea i hiki a ʻo ka nui o ka pōmaikaʻi i ʻōʻili mai ma luna o māua. No laila, ʻike ʻia ke kuleana a hoʻāʻo me ka nui loa i hiki ka hoʻokō ʻana i kēlā. Um, i loko nō o nā hana ʻohana, nā hana, e ʻōlelo wau, nā hana moʻomeheu paha, nā, nā hanana Hawaiʻi a mākou, a ka ʻohana, a mea nui ka hiki ke ʻōlelo ʻia e like me ke ʻano o kēlā hana i ke au kahiko, no laila, he mea waiwai ka hiki ke hoʻopuka ʻia kēia mau hana, kēia mau ʻōlelo a pau ma ka ʻōlelo ponoʻī o kēlā ʻoihana, kēlā ʻoihana Hawaiʻi kahiko. Um, a ʻo kekahi o nā mea ʻē aʻe no mākou ka ma ka hānai ʻia o ke keiki ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a i loko o ko mākou ʻohana, walaʻau nui mākou pili i nā kūpuna, nā ʻaumākua, nā akua, kēlā ʻano. A hoʻāʻo māua e walaʻau pili i nā kūpuna o ka wā i hala, me he mea lā mau nō ka hiki ke walaʻau ʻia. Hiki, hiki iaʻu ke kāhea i koʻu kupunahine kualua noi iā ia e kōkua mai iaʻu me kēia mea. A kēlā hanauna, ʻo ia ka hanauna ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, i loko o ko māua hoʻoholo ʻana e ʻōlelo Hawaiʻi ana nā keiki, ua ʻike, ua ʻike ʻia, kūkulu ʻia kēlā pilina, hiki nā keiki ke noi iā Tūtū e hana kōkua me kēia. A walaʻau mākou me kēlā ma ka ʻohana a mau nō. ʻŌlelo ana nā keiki, oh, you know, nonoi ana wau iā Tūtū Pililua, nonoi ana wau iā Tūtū Margaret i kēia hana, a laila, haʻi ʻoe iaʻu penei mea, mea, mea. No laila, ʻo ia kekahi o nā mea nui iā māua, ka hoʻāʻo ʻana e hoʻopili i ia hanauna nei, ia mau keiki i kekahi hanauna o ka wā i hala.